Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran uɣaleɣ-d ɣur-wen akken ad d-nawi kra isallen ɣef wayen iceɣben surtout tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i nettabaɛ s yisem-nneɣ d les supporters, s yisem-nwen d les supporters, u diɣen nekki d aneɣmas, donc ccɣel-iw neɣ leqdic-iw d isallen ara wen-id-awiɣ. Donc qqimet-d yid-neɣ bac ad d-nawit d acu i d amaynut ass-akini, ad nwalit d acu ara d-nawit ass-akini. Akka d-twalam di le titre akini, donc ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun, yettwawexxren ilmend n wass wis 5 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, gar la JSK akked Ɛin Mlila. Ad d-nawi diɣenni ɣef temlilit i tuɣalin n la Coupe de la CAF, imi diɣenni akken qqaren, iwet azduz, ilḥeq agenduz, imi waqila d nutni d imezwura ad d-awḍen ar Tizi Wezzu, wid l'US Gendarmerie-nni n Niger, d nutni ad d-yawḍen ar Tizi Wezzu qbel wid n Ɛin Mlila, neɣ ad d-ddaklen akkenni, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Donc timlilit n la JSK akked Ɛin Mlila, donc ad d-tili ass n lexmis, dagi deg unnar umenzu n novembre, ad d-tili, donc ma tebɣam ad wen-d-sɛeddi la fiche technique, ad d-tili deg unnar umenzu n novembre, yewwi-d lehḍra belli imahat ad d-tɛeddi di Canal Algérie, di télévision, akked diɣenni les arbitres i d-xeyyren d Saɛidi, Ḥaǧ Saɛid, Mirawi akked Bouchaker, quatrième arbitre. Voilà, donc d wakini, ma d imyuraren ara yuraren di lmend n wass-akini, donc tuɣalin, anda ad yili imahat Ḥadid, mu yeḥla ara, Benbuṭ, Kerrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Rayeḥ, Ben Cɛira, Lɛurfi, Ḥemrun, Qeddur Crif, Ben Sayeḥ, akked diɣenni Remḍan, Ɛeggyab, Cixi, Buɛaliya, Uqasi, Tizi Buɛali, Nnezla, d wakini pratiquement i yeqqlen tura d l'équipe type n la JSK. Icebba-yi-d Rebbi ad tt-nwulef akkagi, ad d-nini kan yella yiwen umyurar, tikkelt tamezwarut i ɣ-id-iban, wakini d Buɛaliya, yewwi-d awal fell-as lɛali, icekkeṛ-it-id s waṭas, yenna-d awal lɛali fell-as usleɣmay Buzidi, ami yessaweḍ yenna-yak tɛeǧbeɣ acuɣef amyurar akini ur s-fkan ara l'occasion bac ad yurar acḥal aya akini, acḥal les entraîneurs iɛeddan, donc acuɣef ur s-fkan ara l'occasion ad yurar, alors c'est une valeur sûre ɛla ḥsab akken t-id-yenna Buzidi. Di yiwen l'entretien d aɣezfan i d-yeffɣen ass-akini di Compétition, dɣa di Compétition anda yewwi-d kra n wawal, d tiririt, turrini yerra ɣer wayen i d-yewwi Ɛebdeslam Kamal, directeur sportif n la JSK, anda am wakken Ɛebdeslam di la chaîne 2 Yezzem Buzidi acu ɣef ur rbiḥen ara di Biskra, yerra-d deg tama-s, Buzidi, yerra-d sur une page complète i d-tewwi Compétition ass-akini. Yerra-yas-d kra n wawalen, ma tebɣam ad nwali une sélection akk-i n wawal i d-yerra Buzidi. Tamezwarut d wakini, yenna-yak: j'aurais aimé ouvrir le journal d'aujourd'hui ou allumer la radio et la télévision, lire ou entendre qu'on salue le courage de Bouzidi, qui a misé sur les jeunes comme Nezla, Karroum, Hadid, Ramdan et Boualia. Je travaille avec les moyens que j'ai trouvés, mais il y a des gens qui sont capables de ramener à chaque fois 3 points. Mais s'il y a des gens qui sont capables de ramener à chaque fois 3 points de l'extérieur, les dirigeants n'ont qu'à les ramener. Pour être encore plus clair, celui qui n'est pas satisfait de ce match nul, akken teẓram xedmen match nul dinna di Biskra, n'a qu'à ramener un autre entraîneur qui va lui donner plus de satisfaction. Donc, iban-d am wakken llant, bdant les frictions gar Ɛebdeslam akked Buzidi. Yerna yenna diɣenni di tama-s Buzidi, akka tettwalim dakini: Je suis satisfait du point du match nul ramené de Biskra. L'USB a raté la victoire de justesse aussi. Il faut rendre hommage au jeune gardien Hadid qui nous a sauvés d'un but tout fait. Wakini yerra-t-id imi ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ad yili Mass Ɛebdeslam, donc le directeur sportif de la JSK, yezzem Buzidi, yenna-yas amer lebɣi, amer forcé, amer ur yexdim ara défensive cwiya Buzidi, tili imahat la JSK ad d-tuɣal s tlata tneqqiḍin, mačči s taneqqiḍt kan. Nettkemmil, yenna-d diɣenni dakini, netta yezzem-d i tama-s Buzidi Ɛebdeslam, yezzem-it acu ɣef ur d-yettruḥ ara ad iwali les entraînements. Muqlet d acu i d-yenna. Yenna-d: pour parler technique, il faut au moins assister à deux séances d'entraînement durant la semaine, mais venir du vendredi au vendredi comme invité d'honneur et par la suite critiquer les choix de l'entraîneur, je suis désolé, je ne vais pas respecter ton avis. Voilà d acu i s-yerra. Yenna-yas ilaq ad d-truḥeḍ au moins deux séances des entraînements bac ad, ma tebɣiḍ, ad aɣ-tezzmeḍ ɣef leqdic-nneɣ. I taggara, yenna-d, voilà d acu i d-yenna: Depuis mon arrivée, je fais tout pour rassembler les joueurs, souder le groupe et le motiver. Chaque jour, on fait une collation avec les joueurs afin de souder le groupe. Donc, voilà la méthode n Bouzidi, iqerreb mliḥ ar myuraren, yehder-d aṭas n tlufa, même les salaires, et cetera, et cetera. Donc, d wakini i d aɣbel tura, imahat, ncallah kan ad tefru gar-asen. Yenna-d Bouzidi, ama d lebɣi, ayen i d-yenna Ɛebdeslam, ad iruḥ, ad nexdem une réunion, ad nehder ɣef tlufa-yakini, ad d-yezzem, ad d-yini ayen iwala, il est le bienvenu. Donc, ha-t-a wass-akini, tous les réseaux sociaux, bien sûr les journaux, wwin-d ɣef wawal-agi i d-yewwi Bouzidi. Neḍmeɛ kan diɣenni ur tettili ara une instabilité d'entraîneur diɣenni, ad iruḥ Bouzidi neɣ ad yeqqim, axir ur d-yettili ara wayakini. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ. Tura ad d-nawi ɣef kra, ɣef la météo. La météo dakini di Tizi Uzzu, yeqqel-d usemmiḍ, yeqqel-d ugeffur, yella ugeffur, mazal ad ikemmel azekka, u yezmer lḥal ad d-iwet wedfel, i tamiwin ɛlayen di kter n 900 ar 1000 lmitrat. Donc, voilà, c'est dans ces conditions ara ttunṭrinen les joueurs, ttheggin timlilit-nsen ara d-yilin, donc, contre Ɛin Mlila. Ass n lexmis akini, ɣef 3 n tmeddit, deg unnar umenzu n novembre, neḍmeɛ la JSK ad d-tawi agmuḍ lɛali, ad terbeḥ. Ma nuɣal-d ar tilɣuɣa, tmurt n Lezzayer, surfet-iyi, d Sṭif, ad nwali le classement. Sṭif attan di tqacuct le classement, s 13 tanqiḍin, tettabaɛ-itt-id Ṣawra, umbeɛd Ɛin Mlila, i d wara telɛeb la JSK. Voilà, umbeɛd Muludya n Lezzayer, Cclef irebḥen avec des scores lourds, timliliyin-nnes tineggura, 4 à 1, 4 à 1, 4 à 1. Voilà. Voilà, umbeɛd, bon, la JSK di tama-s, atta deg umkan wis 12, 6 tnuqqiḍin, deffir n Qsenṭina. Qsenṭina, d acu kan, la JSK tesɛa un match en retard, tiyiḍ akkit, akka tettwalim dakini, leɛbent setta temliliyin. Donc, ad d-nini, quand même, c'est un bon classement pour le moment. Parce que ma terbeḥ tura akka JSK tesɛa setta tnuqqiḍin, ma terbeḥ timlilit akini yettwawexxren, ad d-tali ɣer umkan n Biskra, nettat Biskra, non, ad tɛeddi zdat n Biskra, ad tbeɛ deffir n Muludya Wehran, lmeɛna-s ad tuɣal ɣer umkan wis sebɛa. Ma terbeḥ, bien sûr, timlilit akini n Ɛin Mlila, donc ad d-tali ɣer umkan akini, ɣer umkan wis sebɛa. Ma terbeḥ lmatch, ncallah ad terbeḥ. Il n'y a pas de raison à ne pas espérer belli ad terbeḥ la JSK timlilit i d-itteddun contre Ɛin Mlila. Nettkemmil. Et akka, en attendant, bien sûr, timlilit akini, atna les entraînements ttkemmilen deg unnar umenzu n novembre, sous la houlette de Mass Bouzidi, Youssef Bouzidi. Akka tettwalim di ttṣawra akini, i d-tefka ttawil taywant la JSK, dakini akka tettwalim d Mass Bouzidi, sin ɣer-s, bien sûr, d imyuraren n la JSK, donc deg unnar umenzu n novembre, yettheggin i temlilit akini. Voilà. Voilà, nettmenni belli aheggi akini ad d-yawi lxir i la JSK, wa terbeḥ, wa taẓ ar zdat, ad taẓ ar zdat di le classement, wa teqqim akken i tqacuct, aṭas leḥwayeǧ yettrajun, parce que mbeɛd llant la journée i d-itteddun, la septième journée, ma tebɣam ad tt-id-twalim, attah la septième journée. La septième journée, anda ara turar Lmuludya n Lezzayer contre Lmuludya n Wehran, ad uraren ass n 11 yennayer, c'est-à-dire qabel, 11 janvier d-iteddun. L'Olympique Medya ad turar d Tlemsan Ass n ssebt 9 yennayer, l'USM Belɛebbas akked NC Magra ad turar ass n ssebt 9 yennayer, Ɣrulizan akked Biskra ass n 9 yennayer, Nnehda akked Cclef ad turar ass n 8, ass n lǧemɛa 8 janvier, yennayer. Ma d JSK ad testeqbel dakini, ad d-terzu ɣur-s l'USMA, l'USMA, ass n letnin 11 janvier, ass n letnin 11 janvier, dakini d imensi n yennayer. Imensi n yennayer, n yennayer n tmaziɣt, mačči janvier, yennayer, yennayer de 1970, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, umbeɛd, le PAC ad terzu ɣur-s CRB, ar Ddar Lbayḍa, kan akken dinna kan di Lezzayer tamaneɣt, ass n 11 janvier, la JSM Skikda ad terzu ɣur-s la JS Ṣawra, ass n lǧemɛa, 8 yennayer, CAB Bordj Bou Arreridj akked l'Entente Sétif ad urarent ass n 9 janvier, CSC akked Ɛin Mlila ad urarent ass n 8 janvier. Akka d-tettwalim, yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10. I tikkelt tamezwarut, segmi tebda tilɣuɣa, i tikkelt tamezwarut, segmi tebda tilɣuɣa, donc, ara d-ilint akkit temliliyin akini, la septième journée, ad ḥeḍrent merra, ad ḥeḍrent merra les équipes. Ulac, y a pas de match à reporter i tikkelt nniḍen. Voilà. Donc, c'est le seul point positif i s ara tebdu, imahat, aseggas ajdid, lweqt i yellan des matchs de retard, les journées iɛeddan, ils sont renvoyés à mois de février. Voilà, d wikini i d isallen i wen-d-ḥawceɣ ass-akini, a wen-iniɣ surfut-iyi kan, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ẓriɣ ara ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, on est un peu fatigué. Par principe, nniɣ-as ad qqimeɣ yid-wen bac ad d-nawi kra isallen akkagi, mais on est fatigué. Donc, a wen-iniɣ ad neqqim kan arma d ass lexmis, ad d-tili temlilit contre Ɛin Mlila, ad tt-id-nkumunti. Ncallah ad terbeḥ, u diɣenni ad d-terzum s waṭas bac ad nqeṣṣret, ad nwalit, ad nebḍut lferḥ-nneɣ. Ncallah ass lexmis, imi ara tfak temlilit d asawen akked diɣenni deg yiḍ. Voilà. A wen-iniɣ akken nwulef, c'est pas la peine ad tessiwlem, mačči tura, mačči tura, ur d-ssawal ara a winnat. Ur kenni ara ssiwel, voilà. Voilà, terẓiḍ-aɣ-d aqerruy, tessawleḍ-d, il fallait pas appeler. Il fallait pas appeler, ama nniɣ-awen-id siwlet. Nniɣ-awen-id akkagi, amer lebɣi, c'est comme ça. Mais malheureusement, on nous appelle, voilà, sexṣreɣ annat. Donc, a wen-iniɣ kan, ihi, akka ciṭuḥ, a wen-id-ɛawdeɣ une rediffusion, mais ass-akini ur nxeddem ara plus que ça. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, voilà, ad nfak kan akka, ad nrediffuser le journal i wid ara d-yawḍen d ineggura, ad t-id-walin sans attendre remonter neɣ kac ḥaǧa. Donc, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.